global tarafa, onun tarafa değiştirip. Dürüst ekende bizim hazırlığı bu zamanda sayıç var zaman bulsun, hazırlığı zamanı bulsun, 9-cı yıllar bulsun, 1000-cı yıllar bulsun. Bana medresel biz işini başlayan indi 9-cı yıllarda bana bunların aklında duyuyor. Bana tarihi meçtinde çoğundan bir medresi biz. Şu medrese bizde 90% Tatar kız yürüydü bizim. Tatar kadınlarımız, student şirketlerimiz olsun, genç kızlar olsun. Tatar kadınlar, bir de köyü kadınlar. Hazır ve de hani şu şey bu yıllarımızda da şu bizim tendensi, şu bizim hedefimiz devam edelim. Tatar kadınlar ve serbette tarışalar, irlerinde tatlarda mı tatlarda, şolak tarışalar, niçiktir bağlarında mı da çakırıp medresede okutarlar. Yani Tatar hatını bayilesinde, hemşalayı bizim cemiyetimizde zor orun, zor orun. Evet. Şu vakitte de bizim bir turmuşumuz, bizim turmuşumuz, yani bütün turmuşumuz ne din, dinge parata gelsek, yani yüz buruşlarımız ne bitesek, elbette ağır rakibi. Yani bizim meyla babız, sükseliydi, yani seknede, Çeklarga turu gitse de, Irak seferlerine çeklarga turu gitse de, bari böyle uğrasında tuta, namazında uki, belki tiresinde kimdir Arak'ı, anda seferlerinde içeride şalabi. Yani tiresinde belki andı dinli, mani muhit sırada belki görülmüş şalabi. Görülmeli, hazır Allah'a şükür. İşte o vakitte de anın bir mani şu jerçi, ikenliği sehnede, Жерлағаны ол дейіні бізді өнер профессия деп саналмын. Профессия деп саналмын. Шылай дейіні бізді өнер дейіп, кішінің спорт, спортқа профессионал, яғынан спортқа кеші керсе мәселі, нагрузкалар ауырлы көрсе олды, бізнің дейіні бізді ол өнер әйш деп саналмын. Дейіні бізді. Динде спорт бар ма? Йоқ, динімізде спорт бар. Но егер де кеше әйте мәселен, тоқтара біз қазір мина, мина мәселен құшалар, теге ауыр штангалар күтәреге ураза вақытында мина керек теге витаминлар, әлі нәрселер чеге мин қазір не ішли. Яғни не болса жеңілдік, не болса негізді себеп мина дин яғына табылырым. Яғни уразамны бұзар үшін. Уразамны бұзар үшін, яғни. Ураза тұтмасы үшін, не болса негізді себеп бар ма? Кеше кәйттесін, дініміз бойынша ведь спорт ол не етін, қызықсыну үшін кені, хобби. Қызықсыну үшін, кеше күчілі болсын үшін, шыла бит. Аның үшін кені бізге спорт берілі. А күнәрге салып, вақытқа юғырып, аның үшін зарплат алып, енді болса анда кесіп, кесіп етіп. Анды бізді дініміз, дініміз анды, яғни жеңілдік, Андык караш белән спортка да, менә шул сәхнәдә җырчы, менә бию шул мәсьәләргә карам. И шул вакытта да, мәсәлән, Мисыр, Египет я алы күзгә араб илләрен алы. Анда сәхнәдә мәсәлән, чи биючи булсын, кеше мәсәлән, әгәр дә дини кабул итсә, менә үз тамырларына кайтса, ул сәхнәдән китә. Сәхнәдән китә. Сәхнәдән китсә дә, шул вакытта мин аңладым, бу минеке түгел, бу дингә каршы. Ну, гора жерлерін ішкеніңіз бар бір жерлары. Шала бейт, алар бұрас өзгерек деп. Анда мұхәббет тұрында жерлылар шала бейт. Яна қаршы бұлары тұрында анда динді шынды, яни жерлар әз. Ну, мен әйтмей мені бұны мен шала бейт. Әкін жерчылар, қайсылар өмір бойы бәлкі мая шынды жерлар жерладылар. Алар сәхнәден кейді, ал әйтлері бұл барды харам, динге қаршы. Біз шол харам нәрселерді қатнашымыз, бізге ол керек. Наиля бабыз әйті, яры, керек мәйін жерларын жерламен, шаламен, керек мәйін нәрсәлі. Да, ну, бәлкі сіз үмірі шылай шәдіңіз, мен, да, мен анытуында сөйләмейм. Әні керек мәйін харамдан тыйылған нәрсәлерге керіш мен, қатнаш мен. Әкін шолы вақытта да мен мәне шол, яни, шол сәхнәдә болуын білі, мен кішілеріне бәлкі үз қардашларымны, үз татар халқымны, бәлкі динге үлдәрмін. Мүнәжәтләр үзіге сәйтес бір пайдалы нәрсәләрді. Қатын қыз, ирек қаршында, ят кішілер қаршында чебіп сәхнәге мүнәжәтләр жәдіған Иранда болсын, анда ерлі жер, анда ерлі кішілер алды нәрсәләрін ішіліле. Үзге илерге қараса қанды бәлкі әлі нәрсәләр бұл. Әне біздің ки атыр мәсәлі болсын, спорт мәсәлі болсын, Аллах күнәр деп саналмын. Шынардан қайт
bir bizim Tatar xatınlarımızda iki mertəbə olarak ilə dinli saklarına da iyi şol kızı sınatlarına, yani kızı tatlarına işten işine taşlamayacak, gitmeyecek, neçektir barı bir din de yağından, mana şol, yani fen yağından da neçektir alarını yakın aytarına, birleştirge bulmasa da yakın aytarına. Yani dünya tırmışı, kay bir vakitta Tatar xatınlarımızda küyüp, şimdi ağırlık yitirmese de barı bir şimdi problemalar çıkara. Şılay yok, Tatar xatınlarımız bizim dinimiz etmişliyim. İlk işe ol ağızı bilen, sözü bilen, şılay bir din gelin. Peygamberimiz vağazlar söyleyiydi, hütbeler söyleyiydi, şılay bir işlerini din gelin, ündeyiydi, çakarayiydi. İman yitiriyiz, İslam din kabul yitiriyiz, putlarını taşlağız, Allah'a ışanıgız. Yani küp sözler şimdi saklanan kitaplarda da, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem matur dille deyip, matur hulukla deyip Peygamberimiz turunda Kur'an-ı Kerim kitabı yazılgan. Lakin hatın kız niçin dinge derge mümkün? Şılar, hatın kız bizden tele bile olsa hatın kız hütbele söyleyip, vağazlar söyleyip, üst giresinde belki söylese de yat işte, yani ne de olsa zor şimdi tribunada o dinge öndi alın. Allah Teala anarga koşmağa, urman bu, uran boyu yürüge, yerine önderge, indi bolsa sözlere alarga tabarga, hatın kız sifatı bile, yüz kalıbı bile dinge öndi. İ, mesela ne diyen yüz sifatı bile, yüz giyimleri bile, başında yavlı bile, matur kalıbı bile, görkem sifatı bile, yani şanın bile dinge öndi. Hem bizden başındayı, üb halimler eteri, ne için bizge yağlık belerye kuşkanlar, ne için hatın kız uzun kimlerde, yani üst formalarında, matur jirlerin kürsetmi tırgan şimdi kimlerde yürge, ne için kuşkan? Çünkü Müslümanlar kiresinde belki Müslümanlar tögül bizge kavun nereye şekilde şaladi. Müslüman kavunları alar bilen butalsa, oran da olsun, cemiyetle olsun şaladi. Bara bir Müslüman iken deyin yaşandığı vakitte kürsetir getiş kişiler. Kişiler görür getiş bu Müslüman kişisi. Bizim şekilde tüyü bu Müslüman kişisi. İ hazır i İslam barimlere yeterli Müslüman kişisi kayı yaşasa da yüz sifatın kologun yarı, kologun sifatın yugaltır da deyişti gül. Anda başındı, başındı mefhum, paniyete başındı. Kesru şavketil kuffa. Niçin? Kafirlerinin, belki biz genelde olsa naçar karaş veren, karagan düşmanlarımızın güçleri bulması. Vesalarını şunun bilen jinerge tırışarız. Şunun bilen hatın kız Müslüman ikenliğin kürsete, işinin bilen yüzge kişi anarga karasalar. Alar anlıyorlar, bu Müslüman kişisi. Bu Müslüman kişisi. Hatta sifatından da şılar. Böylece sifatlarınızdan da siz Müslüman ikenlerinizle görsete bir yaşı alasınız. İşinin bile kişilerine İslam dini kabul ederiye, İslam İslam ligizleri başarırsınız. Sizge Allah karşında anın için zor, çiksiz, minlerge ecir sevap. Yüzge yaptan parası, dürüst biz hazır başka alda yaşayız, Meskede yaşayız, bunda türlü kişiler, din turada nefse yazmıyorlar. Lek ne tıkalara kar bilarda şılay, Müslüman hatınların kim yıllarda mani tüne bir taşık malayı, hani küzge atkanlar metroda işkeniz vardı. Yine de bir anda orız algan da atkan, ya uşamadan sıfatı yüzü. Yüzüne mani elekken, muhtu bir bilemeler yani yamatsa bir meskimizin taşık. Atkan da tutkanlar mı? Ну, tutmaganlar, ну, розыста, розыста, качкандыр. Бергенде мылтыгын качкандыр ул. Бизде, бизде хазыр динне тотарга ауыр. Динне тотарга ауыр. И бу кайбир татар хатынларыбыз айтылы. Әбиләребез нәрсе сөйләгәндер? Ну, стереотиплар турында. Эшләрне хазыр безнең җәмгыятебездә татар халык, татарбызда күп манашыны уйлар йөри. Әдәтләр йөри. Алла кырын ил яңаякан иштелеп калган фикерләр, уйлар. Кешеләр әйтәләр, әби балаларыбыз ни әйтәләр? Хәзерге заманда динне тотарга авыр. Сау бул. Yüzge zaman gitse tutarız. Hazır tutarga harimsan gidiyor. Yalın böyle bir etkimi, namaz okurga vakit yok, güzel tutarga sağlık yok.
Yani hazırki zamanda da, hazır zamanda olur, üzgə zamanda kişi olur. Üzgə kişiler eytəyirler, biz ne hazır, bana biz bit, evi balarımızın, biz kürüyen idik, niçik bizden hani, abıstaylarımız, namazı ki bulanlar, tərətlər ne yapın, bir şer minut, anda zikir tasbih kalır, tərət artı iki rəkət, namaz okuyur, ondan sonra sünnetlerin, sünnetlerin üdəyə, farız namazı üdəyə, tabi, önlə sünnetkə basaydılar. Yani çılay saat kaparasan, yaptı şava saat, anam 40 minut, 1 saat, biz bir tane işleyen miyiz kişiler etti? Biz görüyoruz, hani bunlar dinli kişiler bulanlar, onlar ümür boyu da ki namaz kaldırmışa, o ki bulanlar, uraza tutup, yani uraza'larında bir kaçan kaydırmalar, kaldırmalar. Lakin biz yaş kişiler, biz hazır bir işleyibiz, de, biz ne hizmetimiz, biz anda işleyibiz, meskev zor, bir onunla üzgünlüğünde çıksan, 1 saat, geri kaçsan, 2 saat, yani biz adı mümkünlük tapalmıyız. Mescid'de meskevde yok, 4 şehit oranda nikah namaz okuyor. Mümkünlük yok değil. Çoğu vakit biz kişilerle eğitiriz. Müslüman kişisi, Rusya'da yaşası, Avrupa'da, Avrupa'da yaşası, Arap ileride yaşası, o birkaçan da jinildik görüyen yok. Birkaçan da jinildik görüyen yok. Biz ne devletimiz olsun, Rusya olsun, Müslümanlarla da birkaçan da jinildik, şöyle jinildiğine, birkemge de tıymik, birkemde alırga, yani tiymeçe, zarar yitmeçe, cebellenmeçe birkaçan da musulmanlarga dinlerin tutarga mümkünlük tab almayın. Şolay bir. Hükümet tırışaydı, musulmanlar bitirge yarı elde bitirmediler de. Bu tırışalay bir sarga, basarga burası, İslam dini tağalmasın, medreseler açılmasın, Tatar, yani edetleri unutulsun, şolay bir. Yani yüz ara türlü kavimler arasında nişan Hristiyanı bıraklar küvreye bulsun, nikahlar ortasın küvre. Tabi bunların süreydi mi? Kaçandır bu? 70-ci yıllar bulsun. 60-ci yıllarını bir minut. Belki Hamid Abzibus etir, o bizden masakal. Merselerini bilədi. Bizden, yani vaylarımızda hurluk sanalaydı. Tatar, yani kızın, barı Oruska yerge çıksa, güden kuvaydılar. Şolabi, kasi yıllarını bulgalandı, 60-cı ili. Kasi yıllarını bulgalandı. Min dostu pek, kasi yıllarını, 50-ci, 60-cı, 40-cı. 60-cı, ana kadar da bulgalandı. Anansı şimdi moda çıkandıydı. Nabaru, Oruslarga, alar kadar tertiplerek, alarının bilimleri artıga. Tırışaydıra, Nabaru kızlarım onda bir. Bunda modadan çıkan. Yani kaçadı, hurluk deyip sanalay, işol. Да. И шел хурлык чекляры, бараз, гана басылы, бете, бары. Хазыр, ну, татарлар не эти. Если урыс малай яхшы, малы бар, анда, им все, яхшы гайледы, не эти. Бірнеде де препятствиялар, не эти. Бірнеде препятствиялар, а, куймел. Пожалуйста, бар, кызым. Яраттыңыз бәдерләрегізіне, сәлем. Барыңыз, да. Мөхәббәт болсын арыңызда, бал болсын, ну, сау болыңыз. Никогда не стал бы за старый. Я не знаю, что я хочу сказать. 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 Я не знаю, что я хочу Динде болса, дин тәрбиесін біле шыла бі. Динен ирагран болса, ирагран ислам динінен тәрбиесі біле тәрбиелі шыла бі. Яни қатын қыз ол балаларды. Ол балаларға білім беруші, тәрбие беруші. Неде болса, әдетлерді шыла бі, мәдәниет дәйістеруші. Қатын қызның дәрежесі татар бәйлерінде дек зор шыла бі. Егер де біздің татар қызы кенеткені, Şala mühabbet olsun, Allah'ın indiyanı da bilmeyin, fikirler olsun. Yüzge kişi gelir, çıga, bizde atkırı atalı, atkırı. Şala bir, yüz dinge iyergen, yüz din kişisini. Çıga dinimizde o nikah, biz onu birkaçan da tanımamız. Birkaçan da onu tanımamız. Biz mümkün tanırga hatın kızının судья, kazı bulun. Dinimizde var postavlenio. Хатын-кыз уголовный право болмаса, біздің мәне ханафи әбибаларымыздан қалған мәселебізде, хатын-кыз ол бола алы, гражданский казы мәне шоу, судья мәселерінде. Уголовный бола алмай, но дінімізде башынды послабрей алы. Хатын-кыз оқытучы болырға мүмкін шала бі, профессорларды біздің мәне
medrese açışılarda bulunan Şılavi Tatar kadınlar arasında Muglisevi olsun. Alarmi Tatar kadın bularak barı bir yeri derecelerin bilmeselerde barı bir alak yürünlükle kişi bulamaz. Niyete, Şılavi Tatar'dan ilir mümkün bir ilgi. İrler bilen bir safta kol kol tutuş. Niçektir? İslam dinin taraftarı, İslam hizmetini yitergi. A hatın kız, hatın kızga pablaşkalar, pablaşkalar. Her nesede bizde verilmeli. Dini biz eğite şılay. Kaya bulsan da sen turu yılda, turu Allah tarihinin dinin tut, kitabı boyunca bar, turmuşunu Allah tarihinin kitabı boyunca alıp bar. Peygamber özünün sünneti kuşkanca işle, emir kıl. İşil o vakitta da biz görüyoruz. Bizim dinimizde var şimdi kanun, şimdi çıkarma var. Kişinin sağlığına, gerekliğine zarar getiriyor bu salam, hayır haram olan nerseler haram deyip sanılmaz. Mesela kişi nini bulsa, tutumlukta elekse, türmege elekse, şalay, hala kuşması, düşman kuluna elekse, dolgız itegeni bulsa, kişi bit, niyetim adı vakitta, kendi vakitte tutmuşun, sağlığını saklar da değil. Yani ülmesi için, don kız bulsuna, halel olma derselerini ülmesi için yine kabarga rüksiyet bitirge. Armiye dedi. Armiye dedi. Armiye şok hükmü gerek. No, hazır Allah'a şükür yapışıra, bu sovetler zamanda o benim etiğim hizmet etken, ya asker hizmetinden de ütkerdi Murmansk'ta. Ola te o birele sana yılı su, anda don kız mayı şu. Anda 30-40 gradus salkın, bir katı jiler, aşamasın jiler seni alıp gitti. Şılay uçup gidersin.